fáilte go dtí thsáile an chláir chéanar na Antanga agus an cultúr is síl éireanna thar lear. An teartaí seo tá bide bríomhchathair beo fan na bhfuil na Danmhairge, Copenhagen. Copenhagen ó Wallabug Íscairta go príomhchathair chuata in Bret na Danmhairge. Mar gheall go raibh sé suite idir an tíochain Ríge i Roskilde agus Lund, críolar an chreidiú i ndeisceart na Sualainne. In 1990 rinneadh an Danmhairg mar bhallstad den NATO, agus in 1973 den Taontas Eorpa. Na linne seo is é an Danmhairg cin na tíri is rathúla san Eorpa. Tá clú agus chail mhúnda ar chíre cíoch láchain de tharbhain na seirbhísí den chead Sky a haláiríonn si dá a chud saoraní agus ní isistear bí í an Danmhairg. Le cuas cimse iompar poblí chum sláinte atá go thomlan muoine ag an stáit agus cuas ideas atá saor an aisce ní intasar bí gur seo cinnte na tíri is fearr le bhí na hónaíonn. Bhfuil man a fearr éit bhfuil Ole Munt Peterson le níos mó eile má faoi cheantar cailún na cara ná hain. I lána carach I sé seo agus nuhain a dúchtar ar an áid seo sa Danmhairgis. New Haven I méle nu an cuan nua I ngéilge. Agus sa látá nniuhain is áid ád nósage. Agus go mór I an tára tagan na mílte chuir teoríonn so chuile lá agus bíonn sé plódathe tá idir san béalana agus tithe táine agus chuile dá agus tá nó is deas an áid I ach fadó nuair a bhí mé óg bhí trochaáil ar an áid seo. Cén fá Well, bhí sé áid na díine tháinig ann máinéalaigh agus bhí mór an stríomh agus rudí mar sin á.